Беренчиден, біздің айсылуымызға бік зор рахмет. Жай күні ол бізді мені 20 жыл шыққаным емеде дипломатқа жіп бітті. Мына шу дипломаттың жетшілері, алып барушылары білен бірге мұны мұған жай күні болғандар да бар дейді. Мені бік, мені бік. Шоға көрі мені бірнеше күні күн қалды, яңа айлы қаршалыға. Білгілешіп мұмату өтіп кіреміз. Бұл ең зор бәхет, чөнки дүние мәшәкеттерін қалдырып, үй мәшәкеттерін қалдырып, бүгін кеш келген сіз екен, сіз де бізде ең бәхетлілеріңіз. Бүгін мен неше жыл ауылымнан шығып кеткеніме 33 жыл. Біздің бір күшілі директорымыз бар еді мектептің. Мен бір көзсіз күні айтып алам, чөнки білесіз, мен ақыры 13 күн аяқтық қауылда туғызып тәтішілері елінде. Ауыл мектебінің білімін алып, қазір ұясан кесен кетер, Мәскеуінің ең дәрежелі институтуна өз күшім білен барып көрдім. Мен оқытушыларыма баш ойып рахмет айтам. Мен біздің директорымыз София бабызге әти де әни де. Аның қызы Роза. Бүгін мен көрдім. Қай екен ол. Роза. Бүгін де ол күнде мотор. Бүгін қызлар, бүгін оқушылар аңа басып еді. Мен ең бірінші шығатта менің ауылым Темірғали ауыл. Алар мына шуңа көре бүгін шақырдым мен ауылымды көрген көп болдым. Рахмет. Сафия баға, алған білім нәріме әмін бүгін қоядыр диплоход көбік дейгізін еріп барам екен әлбетті сіздің әтейгіз әнегізін мұна зұр өліші. Рахмет сізге дұстылар. Әхімінді әлмейдің ханым бір үткәлілен ұтыра. Әхім сіз барызызды барызызды менім. Өріпқан құны қызылар. Шоңа көрі, жегіттер қызылар ұқтивар әйдәгіз ұқ бүйу деп, ұнытылыр дейм ә, ұнатмайым. Бірігізді де, қызылар жегіттерді шақырылды. Тек тұқышағына көрмейді, бақырды көрмейді. Бірге әсе бұлар түрбі Үнді мұқа өз бағалар.